Mushana Productions. Shento! Shento! Eh, ogumire okwo shi? Shento shi? Eh. Osiibire kunuya shi? Nasiibire ku nanyije kuyungura ente. Waizire kuyungura ente egyo? Eh. Eh. Hati Shento nangwa onsaasire nyowe n'okugira na ntakugambiire kwonka ndiyo nindonda omukazi kushwera. Reero ngu oronde omukazi oreete omukazi aha mukazi waawe omu mabunu. Reero kushwera ahari mu mabunu noomureetera omu kiiba. Hati shi mukiiba noomanyisa ki? Hati Shento noononda kuhagira ebintu binankire? Hati nyenda kukubuza, nyine omukazi twamara emyaka ikumi n'okushoba takuzaara. Ekyo tikyaba kimwe? Nyenda okwate emicwe ei mabunu aine nka mukaamwana waawe. Mazima omukazi atakubaasa kunteekyera by'okurya ngu naabirya. Omukazi atakubaasa kwakiira munywani wangye omunyabuzaare. Tinkigira banywani ahabw'ogwo mukazi. Tinyine muntu weena orikubaasa kwija owangye. Abanyabuzaare bangye tihaine orikubaasa kwija owangye ahabw'ogwo mukazi. N'okungambira mabunu, nyowe shwento ndiyo nindonda omukazi kushwera kandi ninkushwera. Tata akandekyera akarekaho amaju abiri aho. Ei yaatutsigiremu naagishwereramu mabunu, endiijo ei naayombeka ensi erimu ninkugishwereramu omugore. Ninkushwera! Hati shi nangwa enshonga y'obutazaara egyo n'enshonga naagireeba. Kwonka hari shi okaba waajugireyo? Hurira, oine obu waaraijukye ndikukweta nti tuze kujuga? Hati kyamanyisa na ishenkazi tokamujugaga? Hurira, mbateerera abaana okubyama ngu mwihure turye, nti tinkajugaga oti kiishenkazi. Hati nooha kiishenkazi otajugire? Hati nyowe amagezi agu naaninkuheereza, naanyenda ngu ogyende opakase reero oije tukwatakwate. Tujugire ishenkazi. Okaashanga obutazaara bweye n'okugira ngu titurajugiire ishenkazi. Reero nyowe Kahinja ndige aha mpakase ndonde ente ngyende kujuga mabunu. Ngu akunde agire ente. Mabunu? Hati shi ente noomanya? Iwe rinda eki ndaagaruke nkakugambira. Kwonka mwana we, n'obwo oraabe waagyenda, mwana we twara mpora, twaza mpora mwana we. Waaba nooba orekire. Aba kunu. Mukamwana. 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 Eh, mukamwana shi wasiiba ota? Nasiiba gye niiwe reka kunteganisa. Ah. Ashikora kuba haine owakunyiiza nikwo kuhika nongambira otyo. Nyowe tinkyenda abantu b'okunyeza enziyo hanuya. Ayi nangwa tompa akatebe, reero nkakugambira ekyandeeta. Itwe nawe ari aine ebizibu by'abantu batakukweza enziyo. Asha mukamwana, nokimanya ngu Ndi ishento wa baro, kandi okuba ishento wa baro nikimanyisa ngu ndi shozaara. Waaba nikwo oshemereire kuba. Noogira oti no haza obundi aha haine enshonga zandeeta. Hati enshonga yandeeta niyo naanyenzire kukugambira, naanyenda ngu oigire hanu ogihurire. Ahabw'okuba tinkwenda ngu ngambe munonga kandi reero egyende neejanjaara abantu bagihurire. Hati mukamwana, noomanya nyowe tinkwenda ngu naamara kuhurira ekigambo kitakabaireho ngu mpuname, reero kyamara kubaho nti nkaba naakihuriire. Mbwenu nyowe enshonga yandeeta, nooreeba baro nayenda kutaasya, mbwenu obu arikwenda kutaasya nikwo kwija ngu nkugambire nti omureke ataasye, areete omukazi, haza ku araamureete mukundane. Mukwatanise mube abakazi b'omushaija omwe. Kandi nangwa ku akwenda kwanga ngu atamureeta, amariire kukubinga, kandi omugore akaba niwe yaatsigara aha, iwe okataaha. Mbwenu mukaamwana, egyo niyo nshonga eyandeeta. Dipuuri! Ah! Dipuuri! Mukaamwana. N'amaani nibaasa kukudipuura hati? Waatandika n'okungamba amaziina? Waarabwine omukaamwana naagamba ishezaara eiziina? Karyo shezaara wa nyoko. Eh! Mbwenu hati nk'omu bigambo ebi wangambira ekirikunyombeka ni ki? Mbwenu shi hati naashobya ki? Nimuteekateeka ngu nyowe kubura kuzaara nkakora omushango? Nkakora omushango gw'okubura kuzaara? Diipuri tindikwenda kahugi. Mukamwana, waatandika kugwisa akagwe kunjuba ngu oine akahugi? Hoona omu mwanya gw'okureeta mutabani waawe okamutaaha okaza omu nshonga zaitu nk'abaana, niiwe n'okusiiba kwe noncumira enaama. Ka kika niija kukugambira. Diipuri mutabani yaaba naakushwera agyende ashwere ahu arashwere. Egi n'eka yangye egibonaboneire naayemera buri naku yoona naabonabona. Diipuri tinkwenda kundeetaho akahugi. Ah, watandika kunjuma ngu akahugye, nyine akahugye nyowe? Tindikwenda akahugye Diipuri. Eh, Wahurira? Mukamwana, watandika kunjuma akahugye? Tindikwenda akahugye hanu. Mukamwana. Egi n'eka yangye. Mbwenu tiwagwisa akagwe kuza kushanga ngu omushozaara naine akahugye? Naagwisa akagwe? Wagwisa akagwe? Hati nakagwisize tankagwisize. Eh. Gaya. Mukamwana. Mukamwana. Hano. Mukamwana. Gaya. Eh. Gaya. Mukamwana. Ija. Eh. Hati ngarukiramu ebyo bwana. Mukamwana. Nobaasa kubingarukiramu? Eh. Bigarukemu bwana. Wagwisa akagwe, reka otagwisa akagwe mazima. Noba kutakyenda hano akahugye. Ah. Nokimanya ninga tokukimanya? Mwana warabwine mukamwana afunga ishezaara mazima. Kashi nabaire ninza kukuteera. Eh. Ninza kukuteera Diipuri. Mukamwana. Eh. Eh. Ah. Eh. Ita. Eh. Hoona shi mbwenu ho kiki oncabiire ati? Hoona mazima kutambura okagyenda okareka eka n'esha eti? Ah! Ngaaha kiconco naabiiha omwishiki wangye yaaza kuba omubi. Eh! Noreeba oku yanteganisa. Hati naaninza kuba ningyenda nze kukora emirimo yangye. Ogwo omwishiki naabiiha yaaza kuba ekyasi. Kiconco noobiiha nyowe ebyo tokuza kubinkorera. Shi iwe? Ng'esaati yaagimbwa eki omugyenyi ku arikwija akashanga aha nihashusha hati. Nikwo kuronda omwana we owaakuzire ngu omwana bakamukuza buwawu weena ari aho. Eh, eh, eh. Aho eki kyarenga. Musiibire muta? Turi aho. Twakushemererwa mutsigazi. Eriya naakira. N'enki shi bambi waahaba nooza hi? Hapana. Nyizire aha. Haaha muhara Bagayi. Oizire kwenda ki shaaha noomanya hooho omu nju yangye kambamu na muhara wangye Kiconco? Nimanya ahu omwishiki ou barikweta Kiconco. Ah, Kiconco? Mbwenu ori omugyenyi wa Kiconco? Ee, ndi omugyenyi wa Kiconco. Ee, naakushemererwa. Nyowe naakizaho. Kanze kumwa kanze kamukwete kandeebe ndi. Kandi kiconco yashaki bantu ba Ruhanga. Oine sikaati ningwa. Reero mbwenu ogwo ati nkagizire ngu ndi omwana muto. Nooyenda njware nk'ebi Kiconco arikujwara? Kare bambi akatebe shutama kamukwetere. Shutama. Iwe Kiconco. Kiconco ky'obwire ori ori kunu ori omu kuhaata. Kangumire aha ndikwata. Ka waahindura emyenda shi? Manya ekiteteeya kyangye kyagwa oburi obu naaninza aha iziba, naagwa naagira ebyondo naakiihamu naaheza kukyozya. K'otangambiire k'otangambiire shi ku oine omugyenyi? Omugyenyi? Omugyenyi wa nkahi? Iwe za omu irembo re. Hariyo omugyenyi? Hariyo omugyenyi waawe. Nari maama nombiiha. Iwe gyenda ninza kuba ninkuhaatira. Kiconco, n'enki? Waaba ki? Tinakugira ngu naagwa omu byondo, t'ahabw'ekyo ekishaija. Kyakora ki? Ngu we maawe ngu naayenda ngu mushwerwe. Hati ekyo nikikwimurutsya kikunyigisa? Ira okuza oganiire omushaija. Aine omukazi ondiijo maama. Ogwo omushaija aine omukazi ondiijo. Naayenda ngu omushwerwe kandi obwo aine omukazi ondiijo. Hati noiruka ensi noogimaza amaguru. Nyowe tinkumwenda. Hati aha naakoraho ki? Irooko omuganiirire. Irooko! Kiconco gyenda. Hati iwe noogira ngu ogu omushaija naabaasa kukumanyiira, naakubaasa koko oku ndikukumanya? Iwe irooko gyenda omu bihabiha yaatuhigize. Simple. I know you. My girl. Tarashomire. Oriyo nabaasa kukweregaho tarashomire. Mushiki wangye nkamushomesa nimwesiga eryo embwa tekamumanyiira. Nogamba ki omwishiki? Toine nshonga? Hapana. Eh. Maama yangira ngu wanoonyeta. Ah. Eh. Murara muta shi? Nituraara gye. Mm. Eh. Muhanda gwagutanguhe mwana Kiconco. Ogw'okwija aha shi? Ogw'okwija aha. Omukyeka n'ogwanyu shi? Omukyeka n'ogwaitu sebo. Nangwa guboneire. Wangi. Wangi. Omugyenyi muhe efunguro. Irooko omuhe efunguro. Kwonka maama eky'okwenda kuntamu tinkirimu. Tikiine buzibu. Oriya n'omugyenyi naaguma ari omugyenyi muhe ofunguro. Haza otware enkyeka ibiri emwe eyeye n'eyaawe. Ekyokunywa n'ekyawe omugyenyi. Kureka ka tukishabire. Mukama nitukusiima ahabw'ekyokunywa eki okiheereza omu. Amiina. Oine eiruho ringi? Hapana. Tinyine iruho. Ekyokunywa n'ekyawe. Nyowe shi niinywe nk'ekiibiri. Haa noobaasa kunywaho eki orikubaasa. Ah, ladies first. Nyowe naananywire bambi. Ah, Chunchu omwana reka kunanka kwata. Chunchu kwata reka kunanka. Hati nonda kunanka reka. Shi ninki? K'okumira nanyemera. Eh? Kabunuzire noomara kushigisha. Mwebare kusiima. Ahandi shi muraara muta? Ahandi nituraara gye. Timwine shonga? Hoona kugira ngu titwine shonga. Ee. Ee. Naagaruka. Naagaruka. Waagaruka kwonka shi ekigyendererwa? Ekigyendererwa shi hati eki twaruga kugamba nakyo noyenda nkigarukemu? Kandi shi ka nooshusha oti naahendera naiwe nkugizire ngu tinkubaasa kukushwerwa kandi ahabw'enki waagaruka? Niiza mbwenu Kiconco nyowe mbwenu omu mazima. Aa, Kayinja ntakucwire ekirimi, ku oriyo noomanya ngu ebyo nibyo byakugarura, omu mazima okwate omuhanda ogarukyeyo. Ohuriire? Hati shi ahabwaki? Kayinja tinkubaasa kukushwerwa naamanyire ngu oine omukazi waawe. Nyowe nooteekateeka ngu nimbaasa kushwerwa omushaija ou naamanyire ngu aine omukazi we? Kayinja, okwate omuhanda ogarukyeyo owaawe. Omu mazima nyowe tinkubaasa kukushwerwa. Kandi ninkushaba ngu onyetegyereze. Tinkubaasa kukushwerwa.